Dilele yeki fukarale gaçko ohaki. İmoji kalın av. Kaç kez dile hayli ya mu? Bir novin, bir novin kalın tüne. Jüko dara ne bana? Ay bu jüko ni. Jüko dara ne? Jüko, şüko. Tabi ne dönü bu iş çağ kılamak. No bir kaç kez kodum bu. Paşa dışarı dönem yek zindim. La gündi kalmış. Basarım işte çok nada sorumlu. Bu kingi bir bu. Çansın. Ba iyi bir bu tabi kanım pince şişler bu. Ama kurt bunu bakalım ona vatan. De hareket çok bileyle şore raşa de kaba leyle jime bare kodun oy hırsto leyle temene hoş leyle İmba kaçın bir dergisi duğun şor donu seri Nare Şor donu seri yani abi tamam abi çünkü Doğru abi doyu Tabii jika şora dua seri ha düzme bara koduna yani şob şora koyun oyup şora nasıl bin hoş yani. Dara le Dara le le Bu dehe dışarı götü kaça derdi le roha setiye le post ki Le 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 le